Tipra Motha IPFT yakarwi BJP bodolo hapaikha 500 nukhung, borokno lamsogwi naharkha Janajati Morchani achukphang Bikash Debbarma. Sampajak chongmarino kitingwi thwng bodol bai kwrwngjak bodol swlai tongmani mangpili kasawino tongo. Kwrak salo kwnwi thwng bodolni kwbang nukhungno BJP bodolo yak riphaimanibo nukjakha. Janajati Morchani achukphang Bikash Debbarma, yakchu achukphang Patal Kanya Jamatiani yak romwi IPFT Vice President Bir Bahadur Jamatia tei Omorpur Tipra Motha RD Blockni Sikla Bodolni achukphang Jiten Jamatiano khobwi kwnwi bodolni 500 nukhung BJP ni bana romlaikha. Sampajak chongmario kwbang voter BJP bana romphaima bai kwplaini marino naharwi koklam narwkha BJP Janajati Morchani achukphang Bikash Debbarma. Tei Modi haphangni twi dulma bai hasteni lukurok BJP bodolni bwkhak kha phurwi tongo hinwi bo sakha. Media rokno belai tongthokmani sal, media bondhu songnobo bisi kwtalni hambai. Tei je phainai tini chwng bai baksa yak bai yak romwi baksa khai samung tangnai hwnwi rokno tini jora joto chini leaders rok, IPFT ni leaders rok tei Mothani leaders rok borokno ani kha kwchangmung hamjakmung yapharwi jotono bono chibai tei phainai rokno jotono hambai. Ang miya bo norok jotono saimano je miya Kanchanpuro Anando Bazaro tabuk sudu borok ekmatro bikolpo kebono maya Modijini je naharmung, sabka saath sabka bikas, je chini dopha, bishes khe chini dophano, chini bukung bara rokno jebabe chini bagwi jebabe khai tongo, bukung bara rokno jebabe khai tongo, mo ekmatro ei Modi sara chwngno tei kebo lama phunuk maya. Chini mwthangmani, mwthangmani chini je, chini next generation no je bwskang agugwi twlangnani ekmatro Modi. Modi sara tei kebo kuno chini dophano kebo mwthang maya. Aboni bagwino tini kami, amchai, para jotono ekmatro tabuk sudu jora, ekdom jora somoi tini phai tongo je sudu Modi, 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 Modi. Aboni bagwino joto jora media rok jotono bo saimano je sara Tripura rajyo o je bebe leher choli tongo, Modini leher. Chwng bwskangni 2023 o chwngno sorkar phainai. Phaiphano chwng teibo kwbang seat tubui 2018 je bebe chwng seat tubui phaimani, moni sai teibo bisi kwbang songkha tubui phainai. Hambai. Swkangni bodol bai kwrwngwi luku hamkraini bagwi mungsa samung tangwi manya wngma baino kwcham bodolni bwkhak kha somnani nangkha hinwi sakha. Tei BJP bodol lukurokni bagwi saktharwi samung tangwi tongmani bai BJP bodolni bwkhak kha phurjak hinwi salaikha. Hambai media rokno. Ang party 2009 ni simino IPFT Central Committee. 14 bosor age chole. Kintu oro nibo nai naikha, dol bisingo kundul wngmani. Abo ang sana nangkhe norokni si tongo. Thangnai 2019 Lok Sabha vote bachai. Yo type tini GS Sukla Charan ongkharwi thangkha. Tei bo ongkhai thangbaikha. Hwnkhe omo hai khlaiwi Tipraland ni bagwi aswk wngkha 2017 o nangkha chengta khlaiwi andolon khai. Abo tini hothat 2019 o hwnkhe jani ja khe thangmani. Ang uansukha, bektigoto no uansukha. Public rokno si dukarwi tongma kwlaijak. Hai phano jai hok kha lokmani bagwi ang salsa president no kok ang sakha. Salsa ang bono hokha, "Sir, nwng thwiya kwsani swkang IPFT BJP sorkar tongkha attack khailangdi. Je thwiyasak ang nwng bai no tongnai." Omo hai sakha. Khebo khaikha bo, khaiya wngliya. IPFT BJP jot sorkar TTC bill pass khainai rokha, 8000 koti taka, hwnkhe package bo bo khai kwlangkha. Omono ang uansukha, chini president NC Debbarma, Tiprasani bagwi aswk jora kwlangkha. Abono no tabuk ang uansukha, abo chini wngkha state ni president Da bo tongo, Patal bo tongo. Nischoi ta bwskango je IPFT sorkar phaikhe TTC abo chwng kwthwng sasinai manai hinwi ang asa wngwi tongo. Hwnkhe tabuk sara Tripura rajyoni chini bekarrok TTC bophuru bill pass wngno abo tabuk naharwi tongo. Karon TTC bill pass wngkha hwnkhe aro 50 ta seat wngnai, 42 ta department wngnai, ei o jagao chini borok rok kisuta chakri wngnai, kisuta wngkha rakma manai hinwi ang uansugwi no ei tini wngkha IPFT Tipraland no yakarwi. Rajakhor Agulini Suraj Debbarmani rohorjak kokthum, Bureau Report, Khumpui.